Sans plus tarder, musidɗo mon Boubacar salmini on, landike si ɗon e jam, on e ɓeynguureeji mon no kala ka wonirɗon. Aray ko fanɗi o fewndo saa'i ɗo e ɗen e 11 page ɗi tawata vidéo men on no feƴƴude e mum. Tama en fuɗɗorini ni ɗen ka Fouta TV. Ko wano non yaareten ka Action Patriotique pour une Guinée Unie et Prospère. E Action, voilà, e Fouta Média, e Boubacar Ba Mamou officiel, e Mes Bari officiel, Fouta News, Fouta TV e numéro 1, e kala dente men ɗen fof fewndo ɗo haray e anndintina jamaa on no e direct. Kala ka wonirɗa, a waaway ndaarde vidéo on. Woni ko e Action Patriotique abonirɗa ma ɗum ma ko ɗum waɗi dente ɗen fof haray fewndo ɗo e ne synchronisa. Donc miɗo ka en direct ka Fouta TV. Mais en même temps, yewtere nden feƴƴay e ɗiya page, waawa si tawi hara ko to wonday, haray e, voilà, ɓaawo programme kesi ɗi yaltude waawi e warrude non fii yo jamaa on ɓurtu mo kala ka woni ɗo waawa ndaarde. Ɗo e taw hara ko sen waɗi yewtere ka page Fouta TV ɗo, ma ka Action Patriotique, ma ɗa e partage en heddi ɗin fewndo ɗo, haray hiɗen e ɗin hedditiiɗi ɗon fof, haray vidéo no feƴƴude fewndo ɗo. Haray musidɓe, mi salmini on, mi landike si ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon no kala ka wonirɗon, Allah taw ɗum. Haray ko adii kon miɗo toro on e ƴawnugol kerji ɗin wallitoto men moƴƴa, parce que so wattani yila page amen on waɗi lebbi jooni himo sanctiona. Ƴawnanee lan kerji ɗin, ɗum ɗo waaway wallitaade, parce que yeru ko wonɗon ƴawnde kon kerji ɗin waawi wallitaade men haa sanction on iwi. Donc, hara miɗo toro on, onon kala yiɗuɓe ko men waɗata e weltorɓe ko men waɗata, so on ƴawni kerji ɗin wallay men. Page on hari ko 50% o wonno fonctionde, oya 50% alaa jaɓude. Ko ɓurɓe wonde ɓen fidèle e page on, ɓe tata ɓen tultata, ko ɓen no woni si men waɗi vidéo ji ɗin, ɓe waawata, ɓen ɗo yi'ay. No woodi woɓɓe ɓe yi'ata, hara le ɓe abonné. So ndaari ɗe mari ɗo hannde plus de 200, voilà, plus de 270 000 abonnés. Mais kene haray programme ɗi no satta wayta men waɗa vidéo ko après e vue on yaltata. Donc haray meɗen tori on, à chaque fois so ndaari vidéo ji amen ɗi, like on, partage on, waawa men wallitaade, newnana men waɗugol golleeji ɗin, inchallah. Haray e mi toro on kadi mi jeeja wata hay e gooto naɓu e hakkille nde yewtere nde mon yewte ɗo ko affaire classindiro ma ko wona. Min ni on, min, mi alaa e affaire classindiro on. Mais miɗo faala yo on ƴettu temps ji mon ɗin, écoute on attentivement ko miñiraawo men wiyetee kun Paykun Saare. Parce que yani maman donné, il faut haalanen mo goonga kan, parce que o bewi, o faalaama e feƴƴintinde ligne rouge on. Haray ko adii kon mi haalata ko woni hakkunde makko e programme ɓe wondi ma ko wona. Kono huunde wootere no ton, ko mi faala anndintinde ɗo hannde. Wallahi miɗo weltani on wonɓe ƴawnde ɓen kerji ɗin. E mi haalani on page maɓɓe ɗin ko monétisaaɗi. Ko ma ɓe heɓa affaire, ɓe classindira e woɓɓe fii yo page maɓɓe ɗin ndaare. Donc o yii wano ka Faatu Ñeloy on, hay si tawi hara woni o nanngaaka, hoyreeji ɗin acci, hoyreeji ɗin acci ɗe balɗe ɗo sur les réseaux sociaux. Au moins kanko so yenna yawa, ko ɓe o wi'i ɓen ko ɓe woni adversaire makko ko ɗum Sellu e famille mum, ko ɓen tun o attaquata ma UFDG en général, ko ɓen non arata o yenna e ko nandi e mum. O yii kun paykun, ɓe heɓi mbuuɗi fii wallitagol yo hoyreeji tabutu ka réseaux sociaux ɗo, parce que woɓɓe maɓɓe ko si yenni Faatu Ñeloy, ko non heɓata nombre de vues. Woɓɓe maɓɓe ko si attaquendiri e Faatu Ñeloy, ko ɗon yimɓe ɓen arata ndaara ɓe kellana ɓe. Jooni o yii Faatu Ñeloy alaa yennude. Hay so tawi hara fewndo ɗo, sariya on nanngaali mo. Ko mi waawata anndinde taw kun paykun miñiraawo men, wanaa on ni police, ni gendarme, wanaa hay e huunde e fii ko fewti autorité ji Guinée ɗin. Si oo ɗoo yalti sur les réseaux sociaux, wi'i hannde no jonni, no wallini 20 millions francs guinéens, woy mo wallini 20 millions francs guinéens, je dis, écoutez-moi très bien. Woy mo wallini 20 millions francs guinéens, kala yiituɗo Faatu Ñeloy, Faatu Ñeloy ko duwaaɗo naɓeede ka sariya, ko ni ma ko ni. Mon frère, si tawi hara woni nombre de vues ma on ɗuytike, e to yara e méthode ji goo. Dieu merci, telema ka Faatu Ñeloy ɗon. Hay si tawi hara woni himo e sous contrôle judiciaire, yani sariya no jokki mo, voilà, sariya no jokki mo, mi tamƴini sariya on waɗay golle mun ɗen. Ɗum ɗon haray alanaama, an ka arata ɗo, inna hiɗa fodi yimɓe ɓen 20 millions, hiɗa waɗi ceci. Ɗin 20 millions jiitaɗi honto? Ka ɓay haray ko si yimɓe ɓen, a torike yimɓe ɓen, ɓe okkii ma kadi, ma tamƴinagol yimɓe ɓen ko feetuɓe, voilà, haray a yiltintina men on débat ɗon. Déjà ni no woodi débat ji duwaaɗi préoccupé ɗen, hara wanaa argol ɗo han kadi Faatu Ñeloy, Faatu Ñeloy. On s'en fout de lui maintenant. He, problème on ko ɗum hari. Ko parce que himo yennude, parce que himo aybinde. Si Fatou Gnoloy e misal ari attaque Cellou en tant que leader politique, si Fatou Gnoloy ari e critique Cellou en tant que leader politique, on s'en fout. Mais ko teddungal ngal ko ma tawata en teddondiray e ndi leydi, ko ɗum ɗon toriɗen. Ta sariya on no teddina e ko nandi e mum. Mais ɓay tun woni on acci heɓude nandi jentotooɓe on, ko argol ɗo memmintina dema, débat, non, non. Haray meɗen waɗde recherche Fatou Gnoloy, onon homɓe? Onon homɓe? Accee fenaande. Accee onon kadi yimɓe wonɓe jentaade ɓe, anndinooɓe ko fenaande ɓe jokki. Hay wonaa hay ɓe huunde e fii on ɗum non. A faami? Ko argol tun waɗa e bordoma bardamaare e nder toile on, voilà meɗen ɗaɓɓude Fatou Gnoloy. Ko on homɓe? Hiɗa mari pouvoir an attaquegol e Fatou Gnoloy? Aleykum salam. Hiɗa mari ɗum? Hiɗa mari an autorisation en tant que, parce que tu es Paikoun Sarr, soi-disant quoi, l'un des plus suivis au monde. Voilà, haray ko ɗum ɗon wawata ma permettude nanngol Fatou Gnoloy. Miɗo wallini 20 millions francs guinéens fii ko Fatou Gnoloy ɗaɓɓitiri. Ƴettu ɗin si ɗa jogitiiɗi, yaa waɗa goɗɗum ka mum. Ma okka ɗi yumma ma, ma baaba en ma, ma famille ma on. Kono argol ɗo ɗaɓɓa fenaande, si faaminkinano yimɓe ɓen ko combattant, min mi haalanii ma ko jimugol tun jokkuɗaa, ko a simple mendiant. D'accord? Ko a simple mendiant, parce que miɗo tamƴini si tawi en tant que jeune, hiɗa mari golle, hiɗa ko duwaɗa hikkinde yeeso taw, ko gollugol ma ngol, ko honno wawata gollirde, prépara avenir ma on, hein? Prépara avenir ma on, e fii janngo ma on. Mais ko jooɗagol ɗo, kala ka tata hiɗon okkeede, hiɗon toro, hiɗon. Hiɗa anndi neɗɗo si woni torotooɗo, haray ko wiyetee ko liimaanu alaa. Parce que ko a wona obligé haalugol ɓen okkooɓe ma, ko ɓe yiɗi kon, tata ko ɗum non haalata. Ko ɗum waɗi min mi inni mi alaa e ɗum. Haa jon alaa e waccugol ni Paul, ni Pierre, mais mi haalay goonga kan. Mi haalay goonga kan. Si tawi wonaa argol ɗo, si tawi wonaa yawagol yimɓe ɓen, ko honɗum marɗaa an yaltitugol han kadi? Sariya on no ɗon, police no ɗon, gendarme no ɗon, autorité ji ɗin no ɗon, ko ɓen ɗo woni ko halfinaa no wi'ugol. Kala nde man ni nannguɗo Fatou Gnoloy, mi yoɓay mo 20 millions. Mon frère, ƴettu ɗin 20 millions ji golliraaɗi. Miɗo anndi ni hay ɗin a alaa ɗi, sina a okka ɗi. E hiɗa wiide kadi non, c'est que ɓe, si ko honɗum wonna ɓurde sunnude ɗum ɗon de plus, ko wonɗa faaminkinaade ɗon, ko a militant jo UFDG. Ko wonɗa faamintinaade ɗon, voilà, haray an, ko a wonɗo défendre Cellou. Et pourtant, onon hiɗon tawa, onon hiɗon tawa ko watta malheur e o parti. Parce que ko ƴettugol combeeji mun ɗe e yennugol yimɓe e ko nandi e mum. He, vrai combattant jo wonata yenno. Vrai combattant jo hiɗa duwa jogaade message e feƴƴinayɗi e ko nandi e mum. Ay hannde hiɗa wi'ude, wara min fulɓe ɓe, hiɗa faaminkini ɗo, ko a woni défendre fulɓe ɓe. Et pourtant, hoyreeji ko yalti kon e fii fulɓe ɓe fof hiɗa tawa. Miɗen jogii ko e vidéo ji maaki ɗiɗi. Sa jaɓi pay affaire on feƴƴi, hiɗa tawa e ɓurooɓe yennude ɓe ngari ka réseaux sociaux ɗo, a yehi haa a retrouvé ke a wi'i e ngol laawol ɗon, jokku golle ma, acca faaminkinagol ɗo hiɗa laaɓi. Ɓurɗo ma tuunude goy alaa miñan. Ɓurɗo ma tuunude goy alaa. Hiɗa anndi a darototo ɗo yenna ley conci yimɓe, neene e baaba, hiɗa anndi an hiɗa wowno waɗde ɗum non. A yejjiti hiɗa wowno daraade ɗo yenna yimɓe ley conci e yumma maɓɓe e baaba en maɓɓe. A sikkude ɗum ɗo yejjitaama. Si Fatou Gnoloy ko yennoowo, si wiyaama hannde yennuɓe ɓen fof yo soke, hiɗa duwa taweede e soketeeɓe ɓen. Si wiyaama yennuɓe ɓen fof ko to mari geɓal, hiɗa mari geɓal, tant que a accanaaka. Sa jaɓi wata faaminkinano men ɗo ko a woni défendre fulɓe ɓen. Mi nanii ɗa wiya ɗo, faalaaɗo combattre o yo argin. An hiɗa sikkude taw goɗɗo no mari haaju e ma? An hiɗa sikkude ko honɗum wonɗa, ko honɗum marɗa combattuɗa sina vidéo ji ma ɗin fof sina affaire classe ndiro, Fatou Gnoloy doit faire ceci, en doit nanngude Fatou Gnoloy, si foti e Fatou Gnoloy PM. An ko ɗum no woni combat ma o, mon frère? Ina ɗum woni combat. Ina ɗum woni wallitagol UFDG. An hannde hiɗa Sénégal ɗo, ini ɓayɗa yaari Conakry. Haa hannde a tawaama e tummbondiral parti on mo wonɗa wiide ɗo, UFDG si yehaama ɗo élection sina Cellou ko Cellou. An sa wattaama yiɗa hay carte électeur a ala. Hay carte électeur a ala, hay si vote wiyaama hannde vote a ala. Siɗa jooɗi hari Mauritanie. Koko immiɗa waccuɗa ɗo Cellou woɓɓe jonnuma ɗo, mi yiɗa haalugol fof. Mais premier an, voilà, ko bonɗude ɗo Ousmane Koné. Pour quitte là-bas. Y a pas de problème. E a faami? Hiɗa anndi ko iwɗa Mauritanie arɗa ɗo. Ko hombo e responsable UFDG militant ɓe ƴetti mbuuɗi jonnuma Fii ko tata kon a wi'i a retirike, ko wi'uɗaa taw moment on, avant tout d'abord ma communauté. Mais avant tout d'abord ma communauté, hankin on vidéo ma ɗon prouval, parce que hiɗa manquude woɓɓe. Hiɗa anndi min mi haalante huunde wootere. Hiɗa anndi min mi haalante huunde wootere. Hiɗa sikkude fii hiɗa kellaneede, ɓe kellante ɗo haa naata e erreur. Hannde mi anki mi nani hiɗa haala, si tawi hiɗa mardi problème e CIFD, min Boubacar personnellement mi anndaa ɗum non. Mais critiquegol e mankugol yimɓe ɓe respect wonaa gootum. Tu peux critiquer. Ara critica o organisation ɗo, ma o parti politique ɗo, fii no piiji ɗin changera. Mais argol uddita sombere mum haa tata yenna yimɓe ɓen, ko ɗum ɗon woni haana. Ko ɗum ɗon woni haana. Nani wano oɗo no wi'a wono, mi ɗaɓɓitay e ɓeynguure Mody Sori nden. Sa ɗaɓɓiti ɓeynguure Mody Sori nden, ko honɗum waawuɗaa? A simple manjanjo, a wonɗo toraade, hay sa voyage ko si yimɓe ɓen cotisanima. An hiɗa waawi intimidude goɗɗo, daro wi'a non fulɓe ɓen, hankadi mi wonata, hiɗa faaminkine ko a défenseur fulɓe. Alors que hoyreeji ko feƴƴi kon hoore fulɓe ɓen fof, hiɗa tawa. Sa yejjiti mi annitanama. Hiɗa anndi koy, na fii si tawi aɗa annda. Hiɗa tawa e fulɓe ɓe tata ɓen, tawaama e tunningol image fulɓe, parce que ko onon holluno ka réseaux sociaux ɗo, waasere nedi no ɗo, yennugol no ɗo. Donc an a wata yeetaade men ko a défendo communauté on. E défendo communauté on, parce que woɓɓe hannde no wi'ude, ndaare he, pimpam makko on, aller retour ko woni yaade ko. Sengo ko o wi'e wonaa yo goɗɗo hay critique o Dumbuya. E Dumbuya on ɗon ko hombo? On ɗon ko roi, ka ko honɗum hatta goɗɗo critique mo? Kala haalɗo han kadi fii Dumbuya, mi warray ɗo, warray ni. Hey, petit, sa jaɓi tippin balawe ɗe. Sa jaɓi tippin balawe ɗe. Si na ɗum a heɓay Conakry ɗon ko tippinaɗe. Wa aleykum salam. Eyyi, sa naka sufaji. A nani? Sa sikki non fii haray woɓɓe no kella ma, woɓɓe no iwtiri ɓaawo ma, ɓe newnante yawɗa yimɓe ɓen hoore fenaande, billahi a heɓay jooni ko waɗana ma bagage. Ɗum ɗum miɗo no laaɓani mi pos. Na ko jottunoɗa ɗo Sénégal ɗo racontade conneries et de n'importe quoi sur les gens. Ande fen ɗon hiɗa Conakry, ande attaque ton ka wi'aɗa ya yahu o. Donc, porte beaucoup attention, je te conseille en tant que frère. Si tawi hiɗa mardi problème e CIFD, e ɗuma hono ndaare no réglirta ton. Au moins, si ɗa mari awa élément jo gooto mo CIFD hara ɗa mardi problème, yewte ma hara ko fiyon non, kono yawgol haa uddita hunduko ma, wano ma an kumpay kun. Ina eɗa ɗaɓɓutude famille Mody Sori, parce que hiɓe mojobere wiyeteende CIFD, mi tamƴini a faldi, sa jaɓi watta yiila. Sa jaɓi watta yiila payko. Sa jaɓi wattan yiila. Kono onon wonɓe jentaade mo ɓen, accee son jentike faamon ko woni yewtude. Ko pompan, ko naafiqiyaagal woni yewtere makko nde. Tôt ou tard o ena non, menen si élection yahete Guinée ɗo, ko ma Cellou participa. Wonaa on militant ni sympathisant, hay carte o alaa, mi haalani on ɗum. Donc ɓee ɗo, ko juste argol lima innde Cellou fii yo yimɓe okkor ɓe. A faami? Ɗimmun ɗum o yaha e de l'autre côté o yaha o inna, Dumbuya golli, Dumbuya nanga, pullo nangaaka, pullo sokaaka, pullo waraaka. Mon frère, menen men hatonjinaa wi'ugol tun yimɓe nangaaka. Men hatonjinaa yimɓe tun yimɓe waraaka. Ko men wi'i yo ar o waɗa golle makko ɗen no haaniri non, o organise élection libre, transparent et crédible, tawata ko mo jamaa on fof accepti, o immo o yaha. Mais ko argol ɗo, faaminkinano yimɓe ɓen, voilà kañum, hara yimɓe, ko woni haalde kon, ko yimɓe ɓen, ko woni on tigi woni haalde, ko yimɓe ɓen jentaaki. Anndi, c'est hono, no faamini non, parce que ko ɓe winnata kon e pular laaɓungal, ko nannduɗi jokkondirta. No gasa hara ɓe wonɓe ma jokkude, hara ko onon mari, aleykum salam, hara ko onon woni laawol gootol ngol. Mais a waawataa a wi'ude an kumpay kun, hiɗa waawi toŋande goɗɗo haalugol fii Dumbuya. Ah, Dalanda Diallo, ah, vraiment, mon frère, il doit faire beaucoup attention. Si mo faalaa dey, c'est une alerte. O faami? Si mo faalaa, yo ɗuman. Si mo faalaa wata o ɗuma, o taway non, no waɗi Conakry ɓen non. Ɓe tata, gosugol goɗɗo no wa'ani ɓe ni. So sikki ɗo ɓay mo kellanay, ɓe wi'a mo ɗo, ɓe imo yaara gaɗa, imo yaara gaani, ɓe na vala haray ko ni, wata waɗude. Min ko mi woni yiide kon, ko woni faaminkinaade kon, voilà, ko kanko woni défenseur leñol ngol. Ko kanko woni défenseur leñol ngol. À partir du moment o imo wiide, non, non, wata on critique Dumbuya, wata on ɗuman, Dumbuya ko hombo? Dumbuya ko hombo? Dumbuya ko hombo? Sa jaɓi paykun, an hiɗa waawi arde waccaa mo, parce que anndi jeliiɓe ɓen no duwa waccude lamɓe ɓen fii yo waaw heɓude ka wuura, maa yo heɓa ko feƴƴinira. Mais sa jaɓi, ta yaltintin hannde fewndo o saa'i ɗo, wonde da suteni Dumbuya, ma ɗum haray kaydi ma ɓuuɓi. Hannde kala jooma hakkil, kala mo tata hakkil no tabiti ɗum e sala, kala wonɗo miijitaade, annduɗo ko fewndi, no anndi Dumbuya, o deɓi, ɓay hinaa en ɗayndir. Ka deɓi fof yiwno, weltanii mo, jarni mo ko tata kon, eɗen e situation on tuma, wonɗo très difficile. Yimɓe non hanga soka, frontière ji no soka. Yimɓe hay no sattinana. O ari o itti, o nangi Alpha Condé, o acciti nangaaɓe ɓen, o libéri frontière ji ɗin, wano tama Sénégal, Bissau, Sierra Leone e ko nandi e mum. Ɗon on ti jamaa on hari no weltori. Mais hannde so a wii wata goɗɗo critique Dumbuya, wallahi kaydi ma hewti ko ɓuuɓa. Donc aru, an aru, ɓay ko a wacce o, ara wacca Dumbuya, tu es libre. Sa ari ka ɓaawo appareil ma ɗon, mo yiɗuɗaa weltanaade o, mo yiɗuɗaa soutenude o, a faami? Haray ko haqiiqa, ko an e ma to. Mais argol ɗo wiya, han kadi a toŋa a hirsu. Yo goɗɗo aru critique ɗo Dumbuya, critique ɗo Dumbuya, a daroto yeeso makko ko ni ma ko ni, sengo go wi'a amen, non, non, élection si yahete ɗo, si Sellu tawaaka, haray yaheta ko ni ma ko ni. Mais an ene, min miɗo foti, miɗo landi ma, ko poste honɗum occupiɗa au sein de UFDG? Parce que no laaɓani mi poste wona a militant. No laaɓani mi poste, hay kaydi a jogaaki kaydi, min ko mi yiru ma ɗo, ko kaydi Gambi. E si tawi tout récemment ɗo a wallama, kaydi e Mauritanie, pardon. Kaydi Mauritanie, pardon, ko carte d'identité Mauritanie. E tout récemment ɗo haray carte d'identité Sénégal sa heɓi. Donc, accu yawagol yimɓe ɓen. Accu yawagol yimɓe ɓen. Paykun. Wattan yila. Hina kellamɓe ma ɓen fof woni giɗo ma. E affaire Fatou Gnelloyo, miɗo tori ma ya accir ni, he. Wata wowlutu fii ɗum ɗon. Non, oɗo ene Mody Sory e leyde Mamou. Il a été là-bas, non? No, voilà. O yehi ton kono. Vidéo mo waɗi on, est-ce que hari mo Mamou? E mi haalana en huunde wootere, ko wallahi billahi tallahi mi woni on haalande. Kala yiɗuɗo paykun saare, yo wi'u Mody Sory, yo terto ɓe. Min non, mi naa mi défenseur Mody Sory. D'abord, wonaa mi ni CIFD, wonaa mi militant, ni responsable de cette organisation. Mais au moins, emo waawi arde critique Mody Sory, mais wata manque ɓe respect. Ko moko bano, goreejo baaba makko, ma heccuɗo baaba makko. Hiɗon anndi ɗen waawi critiqueude, mais waawataa manquude respect. Woni ɗaɗen wano nde ɗo suutere no wiya yaha haa e yewtereeji mum, ina yaha e ɗaɓɓita ɓeynguure Mody Sory. Pour quelle raison? O ko hombo? O ko hombo kanko haa tawata himo waawi wi'ude kala wowluɗo fii Dumbuya, ma kala waɗɗo ni, haray haray mo dari yeeso makko. Yo fow aro. An hinde sikkude ɓay a ari. Huunde ŋaañaama, parce que a na, a tawaaka ka hulɓiniiɓe. An ko ɓe considère ma ko simple comédien. An ko ɓe considère ma, je dis bien, ko a simple comédien. Hena ni combattant. Ka, en réalité, min mi yi'aali ko wonɗaa wi'ude kon ko a combattant. Sina yahugol ɗo cérémonie ji, filma, si noddaama yaha, si mbuuɗi heɓike ñaama. Ko ɗum non woni programme ma. Mais critiqueɓe ɓen, attaqueɓe ɓen haalana laamu ngun goonga, dénonce fewndo ka haani, e kala ko tata hay takkaaki, ko ɓen non si tawi hara woni no huli nanngeede, ma sokeede e ko nanndi e mum. Wonaa simple comédien jo yaltuɗo yimugol wacca, wata on attaque Dumbuya, wata on attaque Dumbuya. Ɗum e yawde an a yejjiti yimɓe no warano tan Alpha Condé. Menen men yejjitaali koy. A yejjiti yimɓe no bonnana. A yejjiti no woni handicapé à vie. Ɓen non alaa haalde fii maɓɓe non, ko wi'ugol hannde non. Wata Dumbuya, wata Dumbuya critiqué. Kala wi'uɗo wonaa d'accord e Dumbuya, haray tigi tigi on o yi'ete, hiɗa waɗa sengo go, balaa hiɗa wondi fulɓe. Ko a fenaande tun jokkuɗaa ɗo. Donc, sa jaɓi, watta yiila. Mi toroto ma non, reenagol e rentagol e woɓɓe goo no ton. No woodi woɓɓe ɓe haaletaake innde mum ko boni. Aru critica gestion organisation on, mais wata yaw haa yenna on tigi, ma wi'a, ay hay ɗaɓɓita mawɓe on tigi ɓen. Ɗum ko Mody Sory, sa reenaaki, sabu ɓen miɗo tammini, sa wattaali la sabu ɓen ittete wonki kin gite ton. Sa jaɓi, woɗɗitoy ɗin piiji ɗon peti. Mi hiɗa hawrani mi koy. Problème fus alaa hakkunde men haa hannde. En nodday, en noddindira hay yewte. Mais mi tawi en moment donné, il faut men haalana ma, ɓay a yalta wonnoɗaa bêtise ɗin. Men yalta, men interpella ma, men inna ma paykun, watta yiila. Paykun, si tawi hara woni ko e muuto, annday ko honɗum rewata e ko honɗum haani waɗde. Hein? Et voilà. Donc, tu dis, quand c'est Paykun Saare. Ay non. Ay non, wonaa eno naafigiiɓe ɓe, wonaa eno escroc ɓe ɓe. Min on nani miɗo haala ɗo fii Simba. On nani min miɗo haala ɗo fii Amadou Simba. Yo mi yeeto Amadou Simba yo selu Paykun Saare. Si problème no hakkunde Simba e Paykun Saare, c'est ko problème maɓɓe, hakkunde maɓɓe ton. Je n'ai rien, mi alaa e ton hannde, mi alaa e ton. Daree ton, min mi haala non. Si tawi aray ɗon sikkude fii kanko e Simba ɓe classindirde, ko Simba woni mo CIFD. Boubacar Ba wanaa mo mi CIFD koy, ɗum mi haalana on taw. Ɗum on fof hiɗon anndi. On faami? Ko mi inni piiji nan mi interpelli ɗo Paykun Saare. Mi fillito kadi. Ƴawne keerji ɗin, ay ɓe ɓen ari signalugol vidéo. Ƴawnane lan keerji ɗin. Ƴawnane lan keerji ɗin. Ɗon anndi ko ɗi ɗe tête-mort maɓɓe nde bloqué men page on ɗo plus de un mois. Ƴawnane lan keerji ɗin taw. Ƴawne taw si mi fuɗɗito haalde ɗo. Kala yiɗuɗo ko mi woni waɗde kon no weltori fii Alla mi torike on, ƴawnane lan keerji ɗin. Ƴawne keerji ɗin. Ƴawne keerji ɗin. Voilà, ƴawne keerji ɗin. Ƴawne keerji ɗin. Bona anni en no ga signalé vidéo kono ɓe waawataa huunde. Ko hey, habbe mi haalana huunde wootere. Ko piiji nan woni ko mi interpelli Paykun Saare. No gasa heno ɗiɗo ɗi tati, ma haa nayi. Ara nun ɗum. O wi'i woy mo mari 20 millions francs guinéens, kala woy ɓe ɗaɓɓutude Payku, wo ɓe ɗaɓɓutude oɗo, wo honno, comment dirais-je, Fatou Gnelloy. Woy mo wallini 20 millions, kala nannguɗo Fatou Gnelloy o kay mo ɗi. No giɗi sa. Go'o ɗin mun ɗum, o mo wi'ude wonde wanaa yo goɗɗo critiku Dumbuya. Wanaa yo goɗɗo critiku Dumbuya. Kala kritikuɗo Dumbuya yi'ay mo, parce que kanko himo ɗo hare. Ɗiɗi. Tan mun ɗum, mi yeeti kañum e Paykun Saare, yo reeno o rento e yennugol ɓe o haanaa yennude, o teddina yimɓe ɓen. Himo waawi arde critique parti politique ma organisation no foti o, kono wata o ar o manque respect. Ɗum ko fii ka Moodi Sori on. Min ni Moodi Sori, ko ardiiɓe organisation, hiɗa waawi critiqueude ɓe en tant que ardiiɗo organisation, mais ta aru yaha yennaaɓe, mankaaɓe respect, haa voire même wi'a hiɗa ɗaɓɓutude famille maɓɓe. Sa ɗaɓɓiti famille maɓɓe, ko on waɗata? E naa fii haray ko ɗuma, ɓen ko ɓe woni accanaaɓe ɓen maamun ton koy. Wallahi sa fijiri, yehi haa famille maɓɓe o, ma ɓeynguure maɓɓe ndaari o vidéo ɗo. Ko wallahi, hara a heɓi problème. Sa jaɓi rento. Sa jaɓi rento, ɓe wonɓe ardama kellana ɗon wi'a, "Tu as raison, tu as parfaitement raison." Ko ɓe woni ennemi ma numéro 1. An déjà, an tigi a souligné. E ka hajja président. Hannde mo nannga soka. Wonnooɓe wi'ude no suteni mo, ma ɓe sutenaa mo. Goɗɗo alaa yaarde ton, d'accord. Mais an kadi ya watta yiila, si a yenni ɗo Moodi Sori, haa ɓe hendike ma, ɓe masimbinii ma. A yi'ay menen kadi si goɗɗo no yalta ɗo ina no sutenu ma. Sa jaɓi rento. Yewtu ko woni kon e ma. Si tawi hara woni vraiment yeeso ko wonɗa toraade ko hiɗa hendaade e to investissa ko ka haani. Anta goɗɗo ko fewndo ka kellanaa ɗon, ko ɗon o duwa amude. O duwa ka accude haa kelle helta. Hii, haray ko ɗum non. Amma wonɓe arde ɗo uddita combeeje mum inna, voilà yo mi haalan Simba kadi, mi haalano Simba won. Kadi min e Simba meɗen hawti programme. Ko min e, ko o nani miɗo haala ɗo fii Simba, ka o yii ɗum ɗon ka titre vidéo an ɗo. C'est bel et bien écrit, Paykun Saare, e no mi hay mi naata les détails. Mi waɗa tun Paykun Saare, 20 millions francs guinéens, Fatou Gnelloy Diallo. C'est simple. Deke ko miɗo yiɗuno, miɗo waawno waɗde, mi winda no haale non. Mais ko jusqu'à mi fawa konnguɗi mi anndina on. Paykun Saare e nder yewtere ndo waɗi hanki, o wi'i kala nannguɗo Fatou Gnelloy no mari 20 millions francs guinéens. Mi faami. Awa hey, mi torike on, wattanen yila. En waawataa wi'ude ko en Fulɓe, rimɓe, tedduɓe, tawata en mankay mawɓe men ɓen, en mankay musiɓɓe men Fulɓe ɓen. Ɗum ɗon waawataa marsude. Jamais. Enen non min miɗo jiɓɓi goy. Goɗɗo wi'i o no kombatude. A wi'i Fulɓe ɓen ko victime. Ko Fulɓe ɓen arɗa wallitagol. Kono ko ɓen ɗon kadi immo ƴettata hunduko ma kon ukka e mum. Haɗi combat on a ɓee to, ɓee waɗuɓe on mal, ɓee waruɓe on, ɓee bonnanɓe on, ɓee lancanɓe on. Haɗi haalon fii ɓen ɗon. Kono a yi'i pullo on no holla becce mum ɗe wo, mo ma hunduko mum yaajo koko wo, e musiɓɓe makko ɓen. A faami? Wi'ugol non onon CIFD, an ko honto tawaɗa? Ko organisation hombo tawaɗa? Ko e parti politique hombo tawaɗa? Sinaa ka parti, sinaa haray ka torotooɓe, ka waɗooɓe manjan sur Facebook. A faami? He, meɗen, he, on connaît tout. Ko woni menen, men naatata e détail. Mi yiɗataa haalugol vie privée ji yimɓe ɓen. E ɗum ɗo haanaa déjà. Haalonti ko woni o kono, ko woni kon ka bapun ton suuɗitii ton, no wuuriri e nder ton, normalement ɗum eɗen duwa wotta. Donc haray telen ɗum déjà miɗo yaafini Mandiang o, ko an haray suɓi. No woodi sukaaɓe ɗo wonɓe wakkilaade golla. Tan ko mawɓe mum, ɓen ɓe sabbaaki o koreede. No woodi sukaaɓe ɗo e wonɓe gollude, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, fii préparugol avenir maɓɓe o. Ɓen haaju maɓɓe alaa yaagol voyage hannde Dubaï, Conakry, janngo to, faɗɗi janngo to, parce que ɓe anndi ko ɓe suka, ko fewndo ka ɓe waawi ɗon, ɓe gollata. O yimugol e kellugol, fow ko haa seeɗa, ñannde goo ɗum ɗo fow haray acci. Kono non ndu yaadu maa ɗo, sa accaali, hay ɓen wonɓe iwtirɓe ɓaawo maa, hay ɓen iwtirɓe ɓaawo maa, yahay haa kamɓe tigi ɓe woɗɗitoo e maa. Min mi waajoto ma non en tant que miñan. Go'o, ittu hunnduko maa e fii Faatu Ñeloy. Wanaa a justice, wanaa a gendarmerie, wanaa a police, wanaa e huunde. A nani? Sa faaminkinanike men ɗo ko ɓay a yehi Conakry Faatu Ñeloy acci yennugol ko wona, haray min mi innii ma ko fenaande jokkuɗaa ɗon miñan. Sa jaɓi, wallin fii Faatu Ñeloy o. Déjà no yino ɓuttani famille Dalein on ɓe alaa yenneede. Hay so tawi hara sariya o waɗaali golle mun ɗen, mais Sellu accaama yenneede e télé makka ɓeynguure e honno, e Faatu Ñeloy. Ɓe alaa yennude mo. Ɗum ɗon tun menen haray télé ɗon no hawrani men. Ko tata kon hoyreeji ɗin, yennindirooji ɗin. Hari a naatay ɗo Facebook, a heɓataa no connectoɗaa. Ka yaaɗaa o vidéo no kuppa tata sa jentike ko hoore ma muusata, ɓernde ma metta. Teto fii ko Faatu Ñeloy on. Si ɗa mari piiji goo ɗi haanɗaa haalde, haalo. Ɗimmun ɗum, on maama yaa maama wonɗaa wiide wata goɗɗo critique ɗum ɓuya, ɗum ɗon kadi a waawataa. Sa jaɓi woɗɗito. Si naa ɗum sakkitorante heɓugol ayɓe. Tammun ɗum, Moodi Sori, président CIFD. Min naya teddinɓe en tant que président CIFD. Mais teddi mawɗo on en tant que mawɗo e mokobaajo jeyaaɗo leydi Lagine. Si ɗum woopi, a mankii mo, a yennii mo, ko Conakry ton heɓataa ko gosa maa ɗo ya hewtu Dakar. Mi haalanii ma ɗum. Sa jaɓii non, kala ka jan o woni ɗaɓɓu ɗon, kala ka tana o woni woɗɗito ɗon. Haray ko ɗum marnoo ko mi walana ma, on fow moɗon hiɗon jarnaa weltanaa. Musiɗɗo mon Boubacar jarnii on weltanike on e différents pages ɗi waawuɗon ndaarde o vidéo. Hannde Allah newnani en waawugol naatugol manipula. Tata hiɗe waawi huɓɓininde 11 pages en direct. Fewndo o saa'i ɗo, hiɓe ndaarara en ka télé ma Boubacar Ba Mamoun officiel. Hiɓe ndaarara en télé ma ka Mes Bari officiel. Hiɓe ndaarara en télé ma ka Fouta TV ɗo fewndo o saa'i ɗo ka commentaire ji ɗi wonɗo. Hiɗon ndaarira men kadi ka Fouta TV, Fouta Média International. Hiɗon ndaarira men ɗo ka Action Patriotique pour une Guinée unie et prospère. Hiɗon ndaarira men ɗo ka Fouta News e ka Guinée TV. Donc haray anndingol on, haray e piiji ɗi no yaada no haaniri, ɓe waawataa ombude en e karaaje ɗen. Haray onon wonɓe ƴawnde ɓen keerji ɗin, wallaahi, e wonɓe partage de ɓen, ko onon woni wallitaade ɗo, wallitaade moƴƴe ƴawnugol keerji ɗin e likegol. Parce que ɗum ɗo kadi prouvata haray enen ko ko min yewde no hitti e mon, e kala sanction ji waɗaaɗi hoore amen no waawi ittude. Parce que ɗe balɗe ɗo min ni o, page amen on ɓurni ɗo lebbi, mi yejjiti ko combien de mois meɗen sanctionna hari. Page on ari ha jaune, ari carte jaune. Donc une fois que ari ɗon, haray si ɓe continue signalugol ngol aray rouge, si ari rouge ɓe ferma page on. Mais wakkilaare mon nden, e ko wonɗon likude kon, commenton, waawi wallitaade men hannde page on arti ka o haani ɗon. Eɗen tamƴini e balɗe arayɗe golleeji ɗin continue. Kono menen goɗɗo wata men fankinde ɗo. Ko ɗum waɗi min non meɗen mari 11 pages. Je dis bien 11 pages. Si Action Patriotique njano mo wonno ɗen on o fonctionnaali, meɗen Fouta TV. Ɓay on non, si on non heɓi ella, meɗen e ɗiya page notamment Fouta Média, Fouta Média International, ma ɗum Fouta News e ko nandi e mum. Donc fankingol men welata fii. Kono ko homɓe woni wallitaade men fii wata men fankine, kono wonɓe ɓen partageude, layka, e ƴawna keerji ɗin ittiri kala no waawiri, wallahi kono woni wallitaade men. Min ni on page on, hara o heɓi e nde sérieux problème, yo men heɓu hay accès waɗugol e makko haray ko ɗuma. Ɗum non ko men wonaaɓe signaleede hari e façon hulɓiniiɗo. Signala men haa tata, ɓittina men tata e waɗugol e yewtereeji, aduna men sattane. Men keerji ɗi wonɗon ƴawnde ɗin, commentaire ji mon ɗin, no waawde men wallitaade. Haray meɗen weltanii on, jarni on telen ɗum non, yewtindiranen goonga, woni Paul, woni Pierre, si ɗa e ella, interpellé on tigi haalane. Si paykun kun jaɓi, mi waajike mo en tant que frère, yo woɗɗito e yennugol Moodi Sori. Mi conseillaa mo ɗum en tant que membre CIFD. Wallahi wanaa mi membre de CIFD. Ɗimmun ɗum, yo ittu hunduko makko e fii Faatu Ɲeloy. Ɗum ɗon yo wonu kulo. Parce que ɓe accii heɓude ko ndaara ɓe, ko maa ɓe memmintina on sujet ɗon, ɓe yennindire kadi fii yo ɓe heɓe ko ndaari. Yo ɓe accu ɗon, yo ɓe ɗaɓɓu méthode no ɓe ndaarira hara wanaa argol ɗo classindira. Tammun ɗum, ko wata on miijo, himo waawi haɗde goɗɗo haalugol ko faalaa, innugol wata Dumbuya critiqué e ko nandi e mum, ɗum goɗɗo waawataa ɗum non. Donc haray on fow moɗon hiɗon jarnaa weltanaa, si ko ɗum Allaahu jom muyi, musiɗɗo mon Babu Bakar arti e mon ka Sadio Radio, on jaaraama.